Ahorita el proyecto que nos compete es Radio Efecto Sonoro. Es un proyecto de radio que no es una radio común, sino hace radio alternativa, que es radio en vivo. Contarle un poquito, la radio forma un papel muy fundamental en nuestra organización por el problema territorial que tenemos. La organización es conformada por 36 veredas y no son unas veredas que se queden muy cerca, quedan muy lejanas y no hay suficiente tecnología, en todas las veredas no hay señal, entonces la radio siempre ha formado un papel fundamental porque es una forma de comunicarnos entre veredas. La historia de Radio Efecto Sonoro nació en el corregimiento de la India, el Carare. Nació por ideas de nosotros los jóvenes de hacer radio en vivo, por la necesidad de que ahorita en nuestra región teníamos una radio emisora, pero por motivos de internet, entonces ya cayó esa radio. Entonces, como nosotros queremos dar a saber historias, comunicar qué es lo que pasa en nuestra región, decidimos construir una radio en vivo donde la gente se pueda acercar a nosotros, a la tarima o en cualquier sitio que estemos, se pueden acercar, opinar, preguntarnos, nosotros preguntarles a ellos y hablar historias sobre nuestra cultura, sobre todo la gastronomía, la minería de la región y historias comunes de las vidas. En nuestra región hay el río Carare que nos identifica mucho. Nosotros subimos en canoa hasta ciertos sectores, ciertas veredas donde vamos a abrir Radio Efecto Sonoro y ya de para acá decidimos armar balsófono. Es una balsa en madera que nos colaboran allá los campesinos, nos ayuda a armarla. Se arman dependiendo de la distancia que queramos, se construyen troncos de palos grandes, flotantes, que sea buena para flotar, y se construye y ahí nosotros con los mismos megáfonos se cuelgan en cada esquina del balsófono, transmitiendo, y la gente que se encuentra cerca de las playas, porque ya mantiene la gente en minería, que es la esmeralda, buscando esmeralda, nos va escuchando, nosotros vamos poniendo música, vamos hablando un poco sobre Radio Efecto Sonoro y vamos haciendo entrevistas, vamos parando en lugares y vamos preguntando y así. La gente se siente a gusto porque realmente Radio Efecto Sonoro ha hecho que ellos se sientan importantes. Es algo nuevo para nuestra región, pues se había hecho radio, pero nunca de la forma que la estamos haciendo, que es otra manera convencional, que es hacerla en público. Se ponen megáfonos, invitamos a la gente a la mesa que nos cuente sobre la historia y después eso pues se sube a la web, a la página de nosotros que es www.radioefectosonoro.com. Ahí pueden encontrar pues toda la información de lo que hemos realizado.